Ond os ydda, croeso cynnes i chi i roedfa heno dan ofal Emyr. Ni'n gweddio byddwn ni'n profi Duw yn agos ato ni wrth i ni addoli fe, yn clywed ei eiriau fe yn bersonol i ni heno. Meirion yn Llanymddyfri, ni'n cofio amdano fe. Diolch i'r rhai buodd yn y tabernacl prynawn mae'n helpu. Ni'n gweddio byddai hwnna wedi bod yn fendith i'r rhai oedd yn cael ei gweini a chi oedd yn gweini hefyd y prynhawn yma. Cofiwch, gan bod ni'n wyliau ysgol o hyd, does dim cyfarfodydd wythnos fel arfer yr wythnos hon, ond mae yna hyfforddiant cymorth cyntaf ar fore dydd Sadwrn am 10 o'r gloch yn Eglwys Emmanuel Gybalfa. Os ych chi'n dymuno cael yr hyfforddiant yna, yna newch chi weld Steve ar ddiwedd yr oedfa. Mae Castell y Mis yn mynd at waith Union, ac yna Sul nesaf, os dyw e'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni, ac yna bydd yr ysgol Sul hefyd gan bod gwyliau ysgol yn dirwyn i ben. Wel, mae'n hyfryd cael dod gyda'n gilydd i addoli yr arglwydd yn gweddio bendith Duw arno ni wrth i ni wneud hynny. Newn ni wneud hynny nawr droi ato fe mewn gweddi. O arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti am dy holl ddaioni tuag ato ni. Ni'n ymwybodol bob dydd bod y gariad di fel petai o'r newydd. Ni'n profi dyroddion da yn rhad ac yn ddim i ni. Ond o Dduw, ni'n diolch ti'n arbennig am y rhodd yr arglwydd Iesu Grist. A bod ni'n cael dod gyda'n gilydd ato fe nawr i'w addoli fe. Arglwydd, ni'n gwybod bod ni'n dod falle mewn gwendid, mewn blinder, mewn angen. Ond ni diolch ti bod y pethau hynny ddim yn atal yr arglwydd Iesu Grist. Bod yn dymuno gweithio yn ein calonnau ni, bod e'n dymuno agor i air i ni heno, i ni fyfyrio ar ei berson ei, a'i fawredd ei, a'i ogoniant ei. Ac arglwydd ni'n gweddio yn ei ddangos rhywbeth i ni heno o'th ogoniant ti. O Dduw, ni'n diolch i ti bod wedi gweld hynny bore yma. Bod y bedd ddim yn gallu cadw brynu'n nef. Arglwydd, ni'n gosod yn ffydd arna ti ac yn disgwyl oddi wrthi ti. A ni'n gweddio bod air di yn gwneud i briod waith yn o'n i heno. I efo bod e'n cael pob clod. Nid yn unig yn ein geiriau, ond yn ein meddwl, yn ewyllus a'n gweithredoedd ni. Byddai'r y cyfan ei fwy ni. Amen. Nawn ni barhau i addoli trwy ganu o'r atodiad rhif 17. Dyma gariad. Pwy a'i treitha? Anchwiliadwy ydyw ef. Dyma gariad yw ddymderoedd byth ni threiddiau nef y nef. Nawn ni sefyll i ganu yn gilydd.
Fi am mynd i droi heno at Salm 118. Ni newydd ganu am gariad Duw. A nawr ni'n mynd i glywed am y cariad hwnnw yn Salm 118. Dyma'r Duw. Diolchwch i'r arglwydd, oherwydd da yw, ac y mae ei gariad hyd byth. Dyweded Israel yn awr, y mae ei gariad hyd byth. Dyweded ti Aaron yn awr, y mae ei gariad hyd byth. Dyweded y rai sy'n ofni'r arglwydd, y mae ei gariad hyd byth. O'm cyfyngder gwaeddais ar yr arglwydd. Atebodd yntau fi am ryddhau. Y mae'r arglwydd o'm ti, nid ofnaf, beth am na pobl i mi. Y mae'r arglwydd o'm ti i'm cynorthwyo, a gwelaf ddiwedd ar y rhai sy'n fy nghasau. Gwell yw llochesu yn yr arglwydd nag ymddiried yn neb meidrol. Gwell yw llochesu yn yr arglwydd nag ymddiried mewn tywysogion. Daeth yr holl genhedloedd i'm hamgylchu. Yn enw'r arglwydd fe'i gyraf ymaith. Deithant i'm hamgylchu ar bob tŷ, yn enw'r arglwydd fe'i gyraf ymaith. Deithant i'm hamgylchu fel gwenyn a llosgi fel tân mewn draen, yn enw'r arglwydd fe'i gyraf ymaith. Gwthiwyd fi yn galed, nes fy mod ar syrthio, ond cynorthwyodd yr arglwydd fi. Yr arglwydd yw fy nerth am can, ac ef yw'r un am hachubodd. Clywch gan gwaredigaeth ymhebyll y rai cyfiawn, a mae deheulawr arglwydd yn gweithredu'n rymus. Y mae deheulawr arglwydd wedi ei chodi, y mae deheulawr arglwydd yn gweithredu yn rymus. Nid marw ond byw fyddaf, ac adroddaf am weithredoedd yr arglwydd. Disgyblodd yr arglwydd fi yn llym, ond ni roddodd fi yn nwylo marwolaeth. Agorwch byrth cyfiawnder i mi, do fynnau i mewn a diolch i'r arglwydd. Dyma borth yr arglwydd, y cyfiawn a ddaw i mewn drwyddo. Diolchaf i ti am y gwrando a dod yn waredigaeth i mi. Y maen a wrthododd yr adeiladwyr a ddaeth yn brif gongolfaen. Gwaith yr arglwydd yw hyn ac mae'n rhyfeddod yn ein golwg. Dyma'r dydd y gweithredodd yr arglwydd, gorfoleddwn a llawenhawn ynddo. Yr ydym yn erfyn arglwydd, achub ni, neu hosanna. Yr ydym yn erfyn arglwydd, ro lwyddiant. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendithiwn chwi o di'r arglwydd. Yr arglwydd sydd yw rhoes oleuni i mi. A changau ymunwch yn yr orymdaeth hyd at gyrn yr allor. Ti yw fy niw, a rhoddaf ddiolch i ti. Fy niw, fydd ddyrchafaf di. Diolchwch i'r arglwydd, oherwydd da yw
ac y mae ei gariad hyd byth. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Gawn ni weddiod yn gilydd. Gawn ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd yn Duw, i ni yn diolch i ti am gyfle i ddod ger dy fron di unwaith eto ac i ddaddoli di ac i gydnabod dy fod ti yn Dduw da a fod dy gariad i tuag ato ni hyd byth. Arglwydd, i ni'n cyffesu, falle bod ni'n gallu anghofio'r pethau hyn yng nghanol prysurdeb bywyd, o ddydd i ddydd ac o wythnos i wythnos, arglwydd. Mae'n sefyllfaoedd ni'n gallu bod mor anodd, mor dywyll ar y ddegau. Mae'n pryderon ni a'r problemau ni'n gwynebu yn gallu teimlo fel bod nhw'n mynd i'n llethu ni. Ond arglwydd ni yn diolch dy fod ti wedi rhoi diwrnod bob wythnos, y dydd cyntaf o bob wythnos, i ni gofio fod Crist wedi ei gyfodi. Ac arglwydd i ni'n diolch i ti bod ti wedi rhoi heddiw i ni, i Sul y Pasg, cyfle bob blwyddyn i ni nodi'r ffaith fod y bedd yn wag, fod dy ddaioni di a dy gariad di wedi trechu yng ngwyneb drygioni. A fod yna ffordd i ni nawr i nesau at y ti, a cael ein derbyn gen y ti, a dyfoli di am byth. Arglwydd ni yn diolch i ti am faddeuant pechodau. Ni'n diolch bod ti yn clywed ac yn ateb ein gweddiau a arglwydd yn diolch pan o'n ni yn bell oddi wrth y ti. Fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i gyflawni'r salm yma ac dod i ddioddau a dod i farw. Ond diolch ar y trydydd dydd fod wedi ei gyfodi. Ni'n diolch heno felly, arglwydd, oherwydd fod y bedd yn wag. Fod gennym ni heddwch cydwybod, heddwch gyda thi. Arglwydd, diolch fod gennym ni fywyd newydd nawr yng Nghrist. Arglwydd, helpa ni. I ni'n gweld ein bywydau ni mor wahanol i be ddylsyn nhw fod. Arglwydd, fe ddylsyn bywydau ni fod yn rhai o addoliad. Fe ddylsyn ein bywydau ni fod yn aberth dyddiol. Arglwydd, fe ddylsyn ni fod yn llawer fwy tebyg i'r arglwydd Iesu a yn tyfu mewn sancteiddrwydd. Ond ni'n cyffesu bod pethau'r byd yma mor aml yn gallu tynnu'n llyged ni. Bod ni'n gallu syrthio mor rwydd i demtasiwn ac i bechod unwaith eto. Arglwydd, helpa ni felly. Ni'n gweddio yn ei di roi dy ysbryd glân di i'n argyhoeddi ni o'n pechod ac ein harwain ni yn llwybrau cyfiawnder mwyn dy enw di os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n dal i weddio heddi dros dy eglwys di yn diolch ar draws y byd heddi fod yna gymaint o bobl wedi bod yn dathlu yr atgyfodiad. Dad, ni'n gweddio wneud i barhau nawr i warchod y bobl ac i roi rhyddid a chyfleuon i dy bobl i gyhoeddi'r newyddion da yma i eraill. Dad, i ni'n yn gofyn arna ti'n helpu ni. Dad, mae gennym ni newyddion mor dda ac
arglwydd ni'n gallu cadw'r newyddion yma i ni'n hunan mor aml. Arglwydd, helpa ni felly, os gweli di fod yn dda. Dad, i ni'n cyflwyno'n hunan i ti nawr felly, ac yn cyflwyno i gweddill yr eglwys yn ein amrywiol anghenion ni. Arglwydd, trwy garhaw wrthon ni. Bydd yn amyneddgar gyda ni a nertha ni, arglwydd. A bod ni'n gofyn y pethau hyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o Grymawd 2 nesaf. Rhif 157, 157. Gorffennwyd y Meseia, roes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae ryddid, cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben aberth drud. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Trowch gyda fi at y Salm rhyfeddol yma. Salm 118. A bydd y rai yn cyfeirio at y Salm yma fel un o'r salmau mesaianaidd, yr Messianic Psalms. I fod yn onest, fi ddim yn hoff iawn o'r disgrifiad yna, achos i fi o'r farn bod y salmau i gyd yn fesaianaidd. Mae'r salmau i gyd yn ganeuon y brenin oedd Duw wedi addo, caneuon yr Meseia oedd yn mynd i ddioddau dros ei bobl, caneuon Iesu ydyn nhw i gyd
Lle ni siarad am hynny'n fwy rhywbryd arall os ych chi eisiau. Ond wrth gwrs, mae rai o'r salmau sydd yn amlwg yn fwy proffwydol na'i gilydd. A mae hyn yn un ohonyn nhw. Falle mae enw gwell yn edrych na'r salm Mesaianaidd fyddai salm pasg. Achos mae'r salm yma'n llawn o broffwydoliaethau, yn llawn o arwyddion sy'n pwyntio ni ymlaen i'r pasg. Mae'n mynd â ni reit o Sul y blodau, trwy yr nos Iau a Gwener y Groglith ac yna at Sul y pasg ei hun. Yn wir, mae'n debygol fod Iesu a'r disgyblion wedi canu'r salm yma gyda'i gilydd ar y nos Iau cyn iddo fe gael ei fradychu. Mae'r salm yma felly yn ein helpu ni i ddeall y pasg. I ddeall nid yn unig beth ddigwyddodd, beth oedd pwrpas y pasg, ond hefyd beth ddylsai ein ymateb ni fod. Mewn ffordd, mae neges y salm, a felly neges y pasg, yn cael ei crynhoi i ni yn yr adnod gyntaf a'r adnod ola, sydd yr un peth. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac y mae ei gariad hyd byth. Felly wrth i ni edrych ar y salm yma heno, wrth i ni feddwl am sut mae'n pwyntio ymlaen at y pasg a beth oedd Iesu'n mynd i'w gyflawni, fi eisiau ni feddwl am 3 pheth yn gilydd. Cariad Duw, daioni Duw, ac yna, moli Duw. Hynny, ni'n mynd i edrych ar 2 beth efo'r ffocws ar Dduw a be mae e wedi wneud, pethau sy'n wir amdano fe, ac yna y pwynt ola, beth ddylsai'n ymateb ni fod. Felly cariad Duw, daioni Duw, ac yna moli Duw. I ddechrau te, cariad Duw. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw ac y mae ei gariad hyd byth. Os chi eisiau deall y pasg, chi'n gorfod dechrau fan hyn. Ac wrth gwrs, dyw'r syniad yma ddim yn unigryw i Salm 118, mae e trwy'r Beibl i gyd. Fi'n siŵr bod ni gyd ar ryw bwynt i dysgu'r geiriau yna, Duw cariad yw. Ond wych yn Gymraeg, dydy? Duw cariad yw, mae'n llifo oddi ar ein tafodau ni. Dyma un o'r pethau mwy o sylfaenol sydd angen i ni wybod, nid yn unig am y pasg, ond am Dduw ei hun, yn dyfe. Os ych chi eisiau gwybod pa fath o Dduw yw e, pa fath o Dduw sydd wedi'n creu ni, mae e'n Dduw cariad. A felly mae'r Salm yn atgoffa ni, yn dydy, ac yn galw yn syth ar bawb i adnabod cariad Duw. Mae'n darllen yn adnodau 2, 3 a 4. Dweded Israel yn ar. Mae'n dechrau gyda y genedl gyfan, yr Israeliad i gyd. Mae eisiau chi ddweud fod cariad Duw hyd byth. Ac yna, dweded ti Aaron, hynny yw yr offeiriaid, yr rai oedd yn gwasanaethu yn y demo. Mae eisiau chi i gofio mae ei gariad hyd byth. Ac yna, dweded y rai sy'n ofni'r arglwydd. Hynny yw, pawb, dim ots pa genedl chi'n perthyn iddo fe, os ych chi wedi dod i weld y Duw yma a wedi dod i'w ofni e, a ryfeddu arno fe, mae eisiau chi gael eich atgoffa hefyd fod ei gariad hyd byth. Ond wrth gwrs y reality yw, mae'r syniad yma mor gyfarwydd, fi bron yn sicr bod ni'n ei gymryd yn ganiataol heno. Yn di ni. Byddwch yn onest nawr, pan wedys i mae'r pwynt cyntaf cariad Duw, faint ohonoch chi'n meddwl eich hunan, original. Ni'n gwybod hyn, yn di ni. Mae Duw yn Dduw cariadus.
Mae'r geiriau Saesneg yna yn does, Jesus loves me, this I know for the Bible tells me so. Fi gyd yn gwybod hyn, nag yw ni? Ond y gwir yw, ni ddim yn gwybod e go iawn. Ni ddim. Ni ddim yn gwybod y pethau hyn yn iawn. Ni ddim yn deall nhw, a ni ddim yn gwerthfawrogi nhw fel y dylswn ni. Mae'r geiriau yma, mae ei gariad hyd beth yn dweud rhywbeth rhyfeddol i ni, rhywbeth sydd tu hwnt i'n meddyliau ni mewn ffordd. Dwi ddim jyst fod Duw yn ddiw sydd yn caru, mae e yn gariad. Pam fod cariad Duw hyd beth? Wel, oherwydd fod Duw ei hun hyd beth. Yn y geiriau syml yna, diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw ac mae ei gariad hyd beth ni'n dysgu rhywbeth am natur a chymeriad Duw. Mae'n rhan anatod o pwy yw e. Mae e'n dduw tragwyddol. Mae'n dduw sydd yn drindod o dad, mab ac ysbryd glân ac felly mae ei gariad yn ddiddiwedd, yn ddiben draw. Mae lot o bethau ddim yn para. Ydyn nhw. Mae'n mwyafrif o bethau, really, pan chi'n meddwl amdano nhw. Just meddyliwch am rai o'r pethau, just meddwl am y pasg nawr. Mae lot o flodau yn does, falle byddwch chi ryw flodau hyfryd yn y tŷ. Dyn nhw ddim yn para. Neu oie pasg. Falle bod nhw ddim di para tan prynhawn yma. Neu piniatas, gaethon ni piniata ar yr oedfa bore yma, credwch chi'n ei beidio. Mae drosodd, mae di dynyddio nawr, mae di mynd. Mae lot o bethau, mwyafrif o bethau yn para am ychydig, ond maen nhw'n dod i ben. Ond nid cariad. Oherwydd mae cariad yn para mor hir am y Duw yn para, sef hyd beth. Wel, heb dduw, byddai'r ddim y fath beth a chariad mewn gwirionedd. Byddai beth ni'n galw yn cariad, y cwbl byddai hynny, byddai just rhyw adwaith cymegol yn ein ymenydd ni neu yn ein cyrff ni, rhywbeth sydd wedi esblygu dros amser mwyn helpu ni fel pobl i oroesi ac i atgenhedlu. Na, mae cariad yn fwy na hynny, yn dydy? Ni'n gwybod bod yna fwy na hynny. Mae cariad wedi greiddio yn Duw ei hun. A dim ond Duw trindodaidd, Duw sydd yn dad, mab ac ysbryd glân, all fod yn gariad tragwyddol. Heb bod Duw yn drindod, byddai yn hunanol ac yn anghennus. Byddai fe jyst i creu ni mwyn gallu'n caru ni, achos byddai angen ein caru ni, ond na. Na be mae'r Beibl yn dweud yw fod Duw yn dduw cariad o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb yn hollol fodlon ynddo fe ei hun fel tad, mab ac ysbryd glân. Ond fod y cariad yna fel petai di gorlifo. A bod e'n dewis o'i wirfodd creu pobl ar ei lun a'i ddelw mwyn dangos y cariad yna i ni ac mwyn i ni fod yn rhan o'i gariad e. Os chi eisiau deall be mae Duw fel, dyma lle ni'n gorfod dechrau mewn ffordd a dyma lle mae y pasg yn dechrau. Mae'n dechrau yn Duw. Yn ei hawydd i ddangos ei gariad. Mae ei gariad hyd beth. Mae ei gariad mor fawr a fe, mor uchel, mor ddofn, mor eang, mor hir ac ei hun. A'r gwir yw dylse hynny just chwythu ein meddyliau ni. Fe di trial esbonio'r pethau yma, a falle bod chi'n teimlo bod chi'n dechrau dod i ddeall, ond os chi'n meddwl bod chi'n dod i ddeall nhw, chi ddim. Fel pobl, ni methu deall rifau mawr.
Okay? Mae yna ferch fach yn ein tu ni sy'n hoffi galw unrhyw swm mawr yn millions. Mae 'da fi millions o rhywbeth. Ni methu cael ein pen rhwng beth yw miliwn o rhywbeth, really. Na roi esiampl i chi, right? Mae miliwn o eiliadau. Chymod pa mor hir yw miliwn o eiliadau? 11.5 diwrnod. Okay? Eitha lot, right? A ni'n sôn am fel millions a billions. Chi'n gwybod faint yn fwy yw biliwn na miliwn? Right? So, sorry Liz, chi'n gofod trial cadw lan efo hyn i gyd. Mae miliwn o eiliadau yn 11.5 diwrnod, right? Mae biliwn eiliad 31.5 blwyddyn. Chi'n gweld faint o fwy yw biliwn na miliwn? Ni'n defnyddio'r geiriau yma, a ni ddim wir yn gallu amgyffred nhw. A felly pan ni'n dweud, mae ei gariad hyd beth? Mae'n rhy fawr. Nath e ddim dechrau caru ni, chi'n gweld? A felly wnaeth e ddim stopio ein caru ni chwaith. Dyma lle mae'r pasg yn dechrau felly yw gyda cariad Duw. Nawr, fi wedi defnyddio'r gair cariad lot yn barod, a y gwir yw, mae jyst y gair cariad yn eitha anodd i ddeall, yn dydi? Neu diffinio. Beth yw cariad? Siwr mae cariad yn dangos ei hun? O fan hyn falle bydd e'n helpu ni ddod i'r ail bwynt, sef daioni Duw. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac y mae ei gariad hyd beth. Mae Duw, yn ddiw cariad, ond falle bod hwnna bach yn rhy anelwig i ni, a felly mae e hefyd yn ddiw da. Da. Nawr, be mae hwnna'n golygu? Wel, mae'n un ystod yn golygu'r un peth o bod yn ddiw cariad. Hynny yw, mae'n ddiw perffaith, mae'n ddiw sanctaidd, mae'n ddiw di-fai, mae'n ddiw caredig, mae'n ddiw ffyddlon, mae'n ddiw amyneddgar. Ond ydyn ni'n gallu bod yn fwy concret? Wel, ydyn. Mewn ffordd daioni Duw, yw'r ffordd mae cariad Duw yn amlygu ei hun. A'r ffordd amlycaf mae Duw wedi dangos ei ddaioni, yn Salm 118 ac trwy'r Beibl i gyd, yw trwy achub, yn dyfa. Dyna lle ni'n gweld cariad Duw, dyma lle mae'n profi ei ddaioni trwy achub. Mae Duw yn dda tuag atom ni, trwy fod yn drigarog ac yn raslon a trefnu ffordd cyn creu'r byd mwyn achub pobl pechadurus. Mae'r Beibl yn dweud yn dydi fod gennym ni'r broblem yma. Nathon ni feddwl tipyn am y broblem ddydd Gwener. Y broblem yw bod ni wedi pechu ac wedi syrthio'n fyr o ogoniant Duw. I ni wedi gwrthryfela yn erbyn Duw, ni wedi mynd ein ffordd ein hun, wedi torri cyfraith Duw. Ni wedi, mewn gwahanol ffyrdd, wedi gwneud mes o'n bywydau ni. Mae'n bosib iawn bod chi'n ymwybodol o hynny heno yma. Chi'n gweld yn eich bywyd eich hun yr canlyniadau i'ch pechod chi. Chi'n ymwybodol iawn o'r euogrwydd yn pwyso arnoch chi am eich pechod, a chi'n gweld falle yr dinistyr mae di achosi yn eich bywyd chi ac y mywyd pobl eraill, a mae hynny'n beth ofnadwy, ond y reswm y pechod mor ddifrifol yw nid achos yr mes ni wedi gwneud yn ein bywyd ein hun, ond achos bod ni wedi gwrthod y Duw cariad yma. Ni wedi gwrthryfela yn erbyn yr un yma sydd yn hyfryd ym mhob ffordd. Ond yn ei ddaioni, am ei fod e yn dduw da, mae wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Sut? Wel, yn y Salm ni'n clywed llais, ynddi ni? Llais y Meseia. Llais y brenin etholedig oedd Duw wedi addo ei anfon. A beth yw profiad y Meseia?
Beth fydd profiad y brenin yma? Wel, allan ni grynhoi fel hyn. Mae e'n mynd i brofi dioddefaint ofnadwy sydd yn arwain yn y pen draw at fuddugoliaeth. Drychwch falle'n arbennig ar, adnod 5. O'm cyfyngder, gwaeddais ar yr arglwydd. Atebodd yntau fi am ryddhau. Yr un syniad yn adnod 13. Gwthiwyd fi'n galed nes fy mod ar syrthio. Ond cynorthwyodd yr arglwydd fi. Adnod 17. Nid marw ond byw fyddaf ac adroddaf am weithredoedd yr arglwydd. Disgyblodd yr arglwydd fi'n llym. Ond ni roddodd fi yn nwylo marwolaeth. Ac yn adnod 22. Y maen, hynny yw'r garreg a wrthododd yr adeiladwyr, a ddaeth yn brif gongolfaen. Beth ni'n gweld yn yr adnodau yma ac yn Salm 118 yw'r syniad bod y Meseia oedd i ddod, oedd e'n mynd i ddioddau. Oedd e'n mynd i ddioddau yn y ffyrdd mwy difrifol ac ofnadwy gallwch chi ddychmygu, ac eto yn y pen draw, mae'n mynd i fod yn fuddigol. Wrth gwrs, dyna ni'n dathlu heddi, yn dyfa. Ni'n dathlu fod y pethau hyn wedi cael eu cyflawni, fod y brenin wedi dod, fod y Meseia wedi cyrraedd, a'r rhyfeddod wrth gwrs yw pan ddath y brenin yma, yr un oedd yn dod fel gwas dioddefus, pwy yw e? Oedd neb llai na Duw ei hun. Y Duw cariad yma. Duw y mab yn gadael ei ogoniant. Yn dod ac yn cymryd cnawd. Y Duw da yma yn dod i ddangos ei ddaioni trwy roi ei fywyd ar groes. Ar y groes, nath Iesu, mab tragwyddol a di-bechod Duw, fe nath e ddioddau. Dioddau nid just poen corfforol ac emosiynol, ond yr ysbrydol yna o gael ei dorri ffwrdd o ddiwrthgariad Duw. Meddyliwch am hynny, yr un oedd wedi profi cariad, y cariad hyd byth yna. Mae'r tad yn troi i ffwrdd o ddiwrtho fe ar y groes. Mae'n cymryd arno fe ei hun ein pechod ni, ein eogrwydd ni, ein cywilydd ni, a gyda hynny'r gosb mae'n pechod ni yn ei heiddi, ac ar y groes mae'n cael ei ladd drosto ni. Mae'n profi gwaith na be mae'r Salm yn proffwydo mewn ffordd, yn dydy? Ond pan chi'n meddwl am yr eithaf mae Crist yn ei ddioddau, fan hyn mae'r Salmydd, mae'n siarad fel petai rhyw obaith, nid marw ond byw fyddaf. Ni roddodd fi yn nwylo marwolaeth, ond mae Iesu dros dro yn cael ei roi yn nwylo marwolaeth. Iesu ddim jyst mewn sefyllfa anodd dyrus yn gwynebu gelynion diri, mae e yn profi uffern ar y groes, a mae e yn marw, a mae'n cael ei gladdu. Ond yna ar y trydydd dydd, mae'n codi mewn buddugoliaeth. Ar y trydydd dydd, mae'r arglwydd yn ei ryddhau yn ei gynorthwyo fe. Ar y trydydd dydd, mae'r maen oedd yr adeiladwyr wedi gwrthod. Yr un oedd ei bobl ei hun wedi taflu ffwrdd ar y scrap heap. Mae e yn dod yn brif gongolfaen. Os chi eisiau gwybod beth yw cariad, ond ni'n gweld yn daioni Duw wrth iddo fe roi Iesu Grist yn aberth drosto ni. Nawr, te be ddylsa yn ymateb ni fod i hyn? Ni wedi meddwl am cariad Duw a daioni Duw.
Wel, yn pwynt ola ni yw hyn, moli Dyw. O'n i'n dod nawr i'n ymateb ni nawr, moli Dyw. Diolchwch i'r arglwydd, oherwydd da yw. Ac mae ei gariad hyd byth. Diolchwch iddo fe. Dyna ddylsyn ymateb ni fod. Addoliad. Rhoi ein hunain mewn mawl diolchgar i'r Duw yma sydd wedi'n caru ni hyd byth. Ac yn mynd i'n caru ni hyd byth. A sydd wedi dangos ei ddaioni trwy ddioddef a marw yn ein lle ni. Chymod, does na ddim ymateb addas arall, os e? Gobeithio bod chi wedi cael o'i pasg. Os rhywun yma sydd heb gael unrhyw o'i pasg, dewch i weld fi ar y diwedd, okay? Achos mae pawb angen cael un yn dyn nhw. Na i sorto, gewch chi un o frai, mae gen i mwy nag un. Os chi wedi cael o'i pasg heddi, neu rhywbeth o'na, gobeithio bod chi wedi dweud diolch. Ond os chi ddim wedi dweud diolch, mae rhywbeth o'i le yn does. O'n i'n dysgu'n plant ni, mae'n anodd weithiau, ni'n dysgu'n plant ni. Mae rhywun yn rhoi anrheg i ti, chi'n dweud diolch, dim ond pa mor fach yw e. Faint yn fwy felly, wrth feddwl am yr cariad yma sydd hyd byth. Faint yn fwy wrth ystyried yr daioni di ben draw yma. Dylsyn ni fod yn rhoi diolch. Ac yn moli Duw am yr hyn mae e wedi wneud. Wrth gwrs, dyna yw'r ymateb ni'n gweld trwy gydol y Salm. Dyna yw'r adnod gyntaf, dyna'r adnod ola hefyd. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw mae ei gariad hyd byth. Dyna'r bookends, ond y dechrau a'r diwedd. Ond drychwch ar adnodau, wel, enghraifft 14 ac 15. Yr arglwydd yw fy nerth am can ac ef yw'r un am hachubodd. Clywch gan. Gwaredigaeth ymhebyll yr rai cyfiawn. Mae deheulawr arglwydd yn gweithredu'n rymus. Mae deheulawr arglwydd wedi ei chodi. Mae deheulawr arglwydd yn gweithredu'n rymus. Mae yna gan i fod i ddigwydd. Mae yna lawenhau i fod i ddigwydd. Neu adnod 24. Dyma'r, wel, na'n darllen 23 hefyd, gwaith yr arglwydd yw hyn. Mae'n rhyfeddod yn ein golwg. Dyma'r dydd gweithredodd yr arglwydd, gorfoleddwn a llawenhawn yn ddod. Dylsyn ni fod yn rhyfeddu ac yn gorfoleddu ac yn llawenhau. Ac yna mae'r geiriau rhyfeddol yn adnod y 25 i 27. Yr ydym yn erfyn arglwydd, achub ni, Hosanna. Yr ydym yn erfyn arglwydd rôl lwyddiant. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendithion chwi o di yr arglwydd. Yr arglwydd sydd yw rhoes o leini i mi. A changau ymunwch yn yr orymdaeth hyd at gyrn yr allwr. Nes i weid bod hwn yn Salm pasg yn dydy, a cafodd y geiriau hynny cyflawni mewn ffordd ar sul y blodau yn do. Mae Iesu'n cyrraedd Jerusalem, mae wedi dod i gyflawni ei waith achubol, mae wedi dod i ddangos cariad a daioni Duw, a mae'n cyrraedd yn dydy, y Meseia yn cyrraedd ei dref ei hun ar gefn asyn. A be mae'r bobl yn neud? Maen nhw'n gweiddi Hosanna, maen nhw'n chwifio canghennau, maen nhw'n gosod y canghennau a'i cotiau nhw ar y llawr o'i flanau. Moliant. Moliant, a mae'n ddisgrifiad hyfryd, ond y peth trist yw, oedd llawer o'r bobl yn y dorf yna ddim wir yn deall o'n nhw. O'n nhw ddim wir yn deall beth oedd yn digwydd, o'n nhw ddim wir yn deall beth oedd Iesu ar fin ei wneud. Yn sobri chi i feddwl yn dydy, oedd rai o'r bobl oedd yno ar sul y blodau yn gweiddi Hosanna, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Oedd rai siwr o fod o'r un bobl
llai nag wythnos wedyn yn galw allan, croeshoeliwch ef. Croeshoeliwch ef. A chymod be, mae'n lot o bobl heno, falle rai fan hyn sydd yn yr un sefyllfa. Achos chi wedi bod yng nghanol pethau'r pasg. Chi wedi bod yng nghanol y dathlu. Chi wedi clywed am gariad a ddaioni Duw, ond ydych chi wedi ymateb mewn mawl? Heno, mae gennym ni'r darlun cyflawn yn does. Nid jyst Iesu'n cyrraedd Jerusalem ar gefn asyn, ond mae gennym ni Iesu wedi cael golchi traed i ddisgyblion. Mae gennym ni Iesu yn chwysu dafnau gwaed yng ngardd Gethsemane. Mae gennym ni Iesu wedi ei fradychu, Iesu wedi cael ei wrthod, Iesu wedi cael ei gamdrin, Iesu wedi cael ei gondemnio, Iesu wedi cael ei ladd, a Iesu wedi atgyfodi. Iesu wedi esgyn. Iesu yn awr ar ddeheulawr tad ac yn disgwyl am y dydd pan fydd e'n dychwelyd i gasglu ei bobl at o fe ei hun ac i farnu ac i gosbi pechod unwaith ac am byth. Ydyn ni yn mynd i ymateb mewn mawl heno? Ydyn ni'n mynd i gymryd, nid dail, okay? Gewch chi gymryd ffindo dail palmwydd os chi eisiau, gewch chi dynnu'ch cotiau os chi eisiau, ond ydyn ni yn mynd i osod ein bywydau ni o'i flaen? Dyna mae fe moyn. Nes i ni roi ein bywydau ni iddo fe. Ydyn ni'n mynd i alw allan Hosanna, achub ni, arglwydd. Ydyn ni'n mynd i ddod nid at cyrn yr allor yn y deml, lle oedd Aberthau'n cael ei cyflwyno dydd ar ôl dydd, wythnos ar ôl wythnos, blwyddyn ar ôl blwyddyn yn ddiwedd. Na, neu ydyn ni'n mynd i ddod at y groes. Lle mae'r un Aberth yna, unwaith ac am byth wedi cael ei chyflwyno. Ydyn ni'n mynd i ddod i'r bedd gwag yna. Y bedd sydd yn dangos fod Duw wedi derbyn yr aberth a wedi gosod Crist yn rydd o wewyr angau a trwy'r atgyfodiad yn rhoi bywyd tragwyddol i ni sy'n credu ynddo. Ydyn ni'n mynd i weid y geiriau yna'n adnod 28. Ti yw fy niw. Rhoddaf ddiolch i ti. Fy niw, beth yr chafaf di. Ie, diolchwch i'r arglwydd, oherwydd da yw, ac mae ei gariad hyd byth. Gan i weddio. Arglwydd. Ni di clywed a meddwl am bethau mawr heno. Ac arglwydd ni prin wedi crafu'r wyneb. Ac arglwydd, yn teimlo bod y pethau yma ddim wedi ein cyffwrdd ni fel y dylsyn nhw. Ac arglwydd ddim yn ein newid ni fel y dylsyn nhw. Arglwydd a wneud i weithio felly, hyd yn oed nawr yn yr munudau nesaf yma, wrth i ni adael y lle yma, wrth i ni fynd i'n gwlai ni heno a gorwedd lawr, arglwydd am wneud i helpu ni fyfyrio ar hyn ni wedi glywed. Arglwydd, gad i ni ryfeddu ar dy gariad a dy ddaioni. Ac arglwydd, helpa ni ddiolch i ti, pob dydd, fel rwy ti'n ei heiddi. Arglwydd, ro ffydd i bob un ohono ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu wrth i ni orffen rhif 35 yn y llyfr emynau.
35. Hosanna. Hallelujah. I'r oen fi ar Galfaria. Gorffennwyd iachawdwriaeth dyn e fe ei hun yw'r noddfa. Tragwyddol ddiolch iddo am faddau a thostyrio. Anfeidrol fraint i lwch y llawr fod croeso yn awr ddod ato. Mae'n achub hyd yr eithar pechaduriaid mwyaf. Fe drefnwyd ffordd i gadw dyn gan dri yn un Jehova. Anturion yn ei arno. Mae'r Iesu yn achub eto. A chroeso i bechaduriaid mawr bob munud awr ddod ato. Mae'r ddyled wedi thalu ac uffern wedi meiddi. Gobeithiol garcharorion sy'n dod yn llu i fyny. Mae'r pyrth yn llawn agored doed Israel o'r caethiwed. Pob llesg a gwan fyth ger ei fron. Ei wydd yn llon cant weled. Na ni sefyll i foli, dyn gilydd. Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i fod gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.